Hello everyone, welcome to my YouTube channel and Facebook page Think Forward. চাকৰি সম্বন্ধীয় আন এটা খবৰ আজি আপোনালোকক দিবলৈ লৈছোঁ। যোৰহাটত থকা ICFRE Rainforest Research Institute কেইটামান চাকৰি ওলাইছে। চাই লওঁ কি দিছে ইয়াত। ইয়াত দিছে পোষ্ট লোৱাৰ ডিভিজন ক্লাৰ্ক টোটেল 7টা আৰু তাৰে 5টা আনৰিজাৰ্ভ, এটা OBC আৰু এটা ST। স্কেলটো দিছে তেওঁলোকৰ এইটো দিছে 19,900 to 63,200। বয়সৰ ক্ষেত্ৰত দিছে 18 to 27 years, অৰ্থাৎ আৰু এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ যিটো গভ ৰুল আছে 5 বছৰ SC ST আৰু OBC ক্ষেত্ৰত 3 বছৰ, সেইটো তেওঁলোকৰ ৰিলেক্সেশ্যন পাবই। আৰু ইয়াত দিছে দ্য ক্ৰুচিয়েল ডেট অফ দ্য determining the maximum and the minimum and the maximum age will be closing date of the receipt of application and this next education qualification 12 pass certificate from a recognized board or this a typing speed of 30 words per minute in English or 25 words per minute in Hindi on manual typewriter, or this typing speed of 35 words per minute in English or 30 words per minute in Hindi on computer. This selection process, the selection will be based on written examination. There will be an objective type question paper comprising of 100 question up to the level of 10+2. Syllabus: general English, numerical aptitude, mental ability and reasoning and general awareness. This application fees this the non-refundable amount of 500 rupees to be the deposit to the office saving bank account. Now this IFSC code this Union Bank of India Jorhat branch in favor of director ICFRE Rainforest Research Institute Jorhat. Proof of payment and deposit of application fees to be attached the application from. This is the ST and women candidate are exempted from payment of fees. আৰু ক্ষেত্ৰত দিছে ইম্পৰ্টেণ্ট ইনষ্ট্ৰাকশ্যনত তেনেকৈ দিয়ে দিছে। আৰু যিটো এক্সাম হ'ব সেইটো দিছে যে the venue of written examination, the examination shall be conducted at Jorhat. ইয়াত দিছে আৰু ইয়াত দিছে no TADA, আপোনালোকৰ কোনো TADA নিদিয়ে এক্সামলৈ আহোঁতে। আৰু ডেট অফ এপ্লিকেশ্যন লাষ্ট দিছে 29 September। আৰু দিছে দ্য ডাইৰেক্টৰ ICFRE Rainforest Research Institute Jorhat reserve the right to increase or decrease the post or not to fill any or all the advertised posts without assigning any reason. How to apply this? Interested candidate who fulfill all the requirement and are willing to serve anywhere in India may apply to the director ICFRE Rainforest Research Institute, Sotai, Deohan, Jorhat 785010, Assam, along with the self-attested copies. আপোনালোকে অফলাইন মোডে এপ্লাই কৰিব লাগিব। দিছে চাৰ্টিফিকেট অফ, ইয়াত দিছে ডকুমেণ্টছ কি কি লাগিব আপোনালোকৰ। চাৰ্টিফিকেট অফ প্ৰুফ অফ এড্ৰেছ, মেট্ৰিকৰ এডমিট বা মাৰ্কশ্বিট লাগিব। নেক্সট দিছে চাৰ্টিফিকেট মাৰ্কশ্বিট অফ এডুকেশ্যন qualification, certificate issued by the competent authority to support of claim belonging to the person with that disability as the applicable. In case the certificate is in local vernacular language, in its English translation should be submitted. Certificate in support of age relaxation, free concession as applicable. OBC and ST candidate who will apply against the reserved vacancies, they have to mandatory submit caste certificate issued by the competent authority. The envelope containing the application should mark as application for the post of DHA. Invalid application তাকো দিছে। গতিকে যিসকলে
যোগ্যতা আছে আপোনালোকে অতি সোনকালে এপ্লাই কৰক আৰু এটা চাকৰি লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হওক। তাৰে কামনা কৰিলোঁ। প্ৰথমবাৰ যদি ভিজিট কৰিছে আপুনি আমাৰ চেনেলত, প্লিজ লাইক এণ্ড ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব আৰু আগলৈ এনেধৰণৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ খা খবৰসমূহ লাভ কৰিবলৈ হ'লে চাই থাকিব আমাৰ ইউটিউব চেনেল থিংক ফৰৱাৰ্ড। থেংক ইউ।